Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku tetap datai becherita merindang kita seagi-agi bisi peluang aku enda ngayahka peluang nya laban munyi ku aku rindu amat meda kita begelumu ba ruai aku dia. Nya kebuah aku tetap bisi datai dalam sehari ameh nadai meh sekali pia deh ku aku enti nadai utai ke nanggul. Nyadi peninga. Au, penatai aku ke sekali tu ka nyelepak kita siti cherita ke enda bangat panjai ga tu. Da enda agi nyengala ke pandak. Iya ke dipilih aku tengah hari tu tadi kena aku nganti cherita jawing ke baru udah mih. Lebih kurang baka nya meh tu. Ba uhh Dian Linang Channel nyadi endang munyi ku aku ngelama tu. Au enti sema bisi orang ke sama nama enggau kita ditu anang ringat kita au laban aku nitih ke nama ke disebut orang ditu utai ke dicerita ke aku tang nama orang ke ngempu cerita tu endang sigi amat orang nya iya laban nya enggai nyadi diseliah ke laban enti nya ukai nama iya iya rari ari cerita tu nyadi kadang-kadang. Nama munsuh orang ke enggau sida belaban kelimpah ari Raja Berani munsuh nyin aaa bisi nama ke bukai digaga dia. Tang iya Raja Berani munsuh ketuai munsuh tauka ketuai kitai Iban endang sigi nama iya ke diberi ba cherita tu enggai ke kelalu mayuh rari. Au nyadi nyau berengkah enggau cherita kitai ke ka dikenatai ka aku ngagai kita ke sekali tu peninga. Nyadi aku ka nusi ke kita siti cherita iya kena panjai de kumbai orang cherita nyandang. Nyadi kisah tu enda baka kisah ke bukai ngelama tu tang sama bela kiya meh tuju iya tang iya bisi jauh agi lain. Nyadi kenu ko dulu kelia bisi orang iya ke ba rumah sida Tedung. Au nama tuai rumah sida tu Tedung. Nyadi sida dia bali nyadi bini iya sendi anak seduai iya digaga ke nama Nyandang. Nya Nyandang nama cherita tu. Nya meh anak bali enggau sendi. Kenu ko cherita sida tu. Bar nama tu berumah begulai enggau sida tedung nya ke tuai rumah sida iya. Nyadi bala ke bukai bala sida Manjah, bala sida Radin, bala sida Pilo kenu ko sida ke serumah mayuh ke bukai enda disebut ditu. Nyadi sida tu idup endang baka orang bukai ke beridup bumai betupi baka ke ngelama tu maya ke bumai sida enda bumai ngelebus ari bumai nama pengawa ke patut dikereja sida au nya meh dikereja bala sida kena ngidup kediri uhh tiap hari pia deh ko. Tang kelia sida ke bumai tu nadai entu suntuk nal padi. Nyadi maya nya bala anak mit uhh bala sida nyandang tu kira baru kati ku kitai nyebut nya lebuh lebih agi ari udah tengah bejalai ulih bemain deh ulih bemain sebelah tengah laman nemu maya nama nya disebut kitai enda ku nemu uhh. Ukai ta lapan taun kira lapan semilan taun baka nya meh nya udah tegal bemain sebelah tengah laman bala sida nyandang tu. Kenu ke mayuh bala sida sebakih iya. Nyadi laban maya nya ke udah nyau lepa pengawa kenu ko nadai entu kereja ke bukai apai indai sida tu kira udah nyamai meh udah tembu ngetau udah besimpan. Nyadi nadai main bukai sida tu kelimpah ari begiga ke lauk. Ya, pama udah nadai pengawa dek enda bumai begiga ke lauk. Kena kadang-kadang enti orang bisi berami bisi gawai. Kira begiga ke utai kena begawai pia deh ko. Nyadi sida ke ngereja utai tu endang baka orang bukai meh sampal diri serumah kadang-kadang bisi ga orang rumah bukai ke debai begiga ngambi ke bisi utai dempa lebuh maya ke ka begawai pia deh ko. Begiga tu orang ke laki orang ke ari rumah gerudi nya bisi mengau debai sida. Nyadi rumah kemali nadai laban nya ke nyau jauh agi tang rumah gerudi bisi debai sida tu enggau begiga apai indai sida dia bala sida jingan sida kejatau au sida berangan kenu ko debai orang nya enggau sida iya begiga. Nyadi nyau nurun meh sida tu menua kelia nadai entu pedih enda endu begiga mayuh deh utai enda ibuh bangat nyengala ke lama begiga bisi meh. Orang ke derumah orang ke indu enggau orang ke tuai bala nembiak au nya aja ke tinggal derumah iya ke enda enggau sida ke begiga kenu enggai nyadi ke ngemai bala nembiak ne. Nyadi laban pengawa ke nyau udah lepa amat sida ke ini indu ke derumah tinggal orang ke tuai tak tak betugung uhh beka ngulam kenu ko au begiga ke pako daun utai ke tau dulam degiga sida ulam nya. Kelia ukai nya bisi macam-macam ti kena ngulam ne. Engka tak sepuh-sepuh ku orang aja enda ku nemu. Tang jaku kitai kemaya tu ngipung kati ku ngulam. Ngulam jaku kitai Iban ne. Ngipung nama tu daun-daun utai ke direbus da tasek-tasek baka nya meh nya. Ngulam meh nya. Enda ku nemu magi nya agi. Ngipung kini. Nyadi kenu ko maya sida kini indu sida ketuai nyau. Kiruh ke begaga ke utai ke dempa sida iya nya. Bala nembiak laban jarang ka enggau sida pakai ke utai nya laban nya bisi chabi bisi kachang ko kami menua nyin au diatu ko aku ke nyau nyebut chabi. Nyadi agi aku da menua kami ba Tan Rajang suba sigi kachang magang kami nyebut utai baka nya uhh. Nyadi utai ke dulam sida nya bisi digulai enggau chabi ari nya bala nembiak enggai enggau bepakai ke utai nya sida iya lalu bemain tengah laman kitai nemu an nembiak pama umur lapan semilan taun baka nya main sida iya enda baka main orang bukai tak main lalai nya udu main orang tu kelia. Nyadi sida iya ke main lalai beketo deh. Iya ke main lalai ku aku tu lain ah. Jari de degah kitai siti-siti baka nya deh. Nyadi nya disebut sida cham mik kacham jarum bukum bukum mandi ujan tangkap rimau. Pama dek tangkap rimau dek ngiga orang bukai belalai ah baka nya ko. Uhh nyadi sida ke bukai nya belalai magang kenu ko. Nyadi maya nya nyandang tu enggau orang bemain dia. Iya ke ngiga laban iya ke kena tangkap rimau. Iya enggau orang ngiga. Nyadi nyau kepuas betukar nya sapa temu nya ga ngiga sida tu bemain. Nyau sampai ke Nyugai meh sampai nyu lemai tau gi sida iya enda makai ketegal ke ka main belalai baka nya. Kenu ko nya. Nyadi nyau ke puas bepusin ke begiga pangan diri ari pa nyau umbas iya dia meh kenu ko nyau maya orang bukai bala sida nyandang nya tadi belalai magang. Nyadi. Tak enda mukai-mukai. Sida ke belalai nya dia menyandang lalu dikepai apai iya kenu ku iya depeda iya baka apai iya tak ngepai iya ditu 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 pia deh ko nya baka ke ngepai nyadi nyandang tu lalu mansang ngagai orang ke depeda iya baka apai iya nya tadi. Iya lalu begulai enggau nya ngemai iya nya belalai. Ah. Belalai ditu. Enda orang nemu deh. Pia deh ko. Apai nya tadi depeda nyandang nya. Tau bisi apai nyadi kebendar iya apai iya udah enggau orang begiga tang menyandang nya meda apai iya bisi dia. Nadai pia kiruh deh laban nya apai iya ke enggau iya depeda iya lalu belalai dia. Iya meh orang udah temu. Kenu ko cherita nyandang tu lalu ka pansut tang menda dasuh apai iya nya tadi. Ditu tua kapa deh enggau sida kin. Pia deh ko apai iya nya meh depeda iya jaku enggau iya nibuh enggau sida main kin. Ditu tua main te tu. Pia deh ko nyadi utai ke demain nyandang enggau apai iya dia. Apai iya nya peda iya belut nyelipan. Kemebai ukai nya nyelipan ke ukai nyelipan api utai ke baka nya semada kemebai enda nemu kita utai ke kumbai aku kemebai tu. Ukai nyelipan ti ngetup dik lalu pedih ukai nya iya nyadi kemebai tu nyuka bebaka daun uhh daun resam ke udah mati pendiau kemebai tu. Enti nya Labuh kai kenu ke orang kelia nya ke nyadi keli tang nya cherita enda kitai nemu amat enggau bula tang nya disebut orang munyi nya ke dikumbai aku ke mebai tu. Baka nya ko nyadi nya utai ke dikayam nyandang enggau apai dia nyau rindang nyandang deh kenu ko cherita debai apai ngayam utai ke baka nya nyadi semada nya. Pama semada, ketup semada tu pedih. Tang maya nyandang enggau apai ke ngayam nya, utai nya te enda ngetup seduai iya. Alit endar ga ati ninga utai ku nyandang nya. Nyadi enda berasai maya hari lebuh nyandang nya ke begulai enggau apai iya. Nyadi rindang endar nyandang nya dia kenu ku cherita. Laban ke apai enggau belalai dia nadai ngira diri agi ka pulai agi. Awak meh bala bakih iya ke begiga kia nya tadi. Nyadi kenu ku cherita nyau umbas iya hari nyau badu orang main dia menyandang ninga bala bakih iya bala sida Budin, sida Adam, sida Umpul, mayuh bala ke bukai nyau bekangau besebut ke nama iya. Kenu ko ngangau ngemai iya pulai meh nya. Tang nyandang enda dapat nyaut. Penyelai nyandang tu enda nemu nama kebuah iya enda dapat nyaut. Nyadi apai iya nya tadi enda ga nyaut orang nya ngangau iya. Ngangau ke iya. Nyandang nya nyu ngasai kediri lemi tulang udah nya. Enda dapat nyaut. Hari nyu malam semalam. Kenu ko nyadi nyau ke puas. Kenu ko cherita ditu dek angat pia dek ko apai nya tadi bejako enggau nyandang. Aku ka ngiga ketua buah lema dulu. Pia deh ko apai iya. Au. Pia deh ko Nyandang. Nyadi apa Nyandang tu nyaut iya ulih. Tang ka angkat lari ari endur nya. Enda ulih, enda ulih angkat. Nyadi enti orang bukai ngangau iya pa enda dapat nyaut. Penyelai ulah Nyandang nya ke begulai enggau apai iya dia. Nyadi sekali kenu ko apai ke madah kediri ngiga buah lema. Anti datai nadai agi datai, anti nyandang datai nadai. Lama apai tu ngiga buah lema pia ku iya. Nyadi hari penyau malam semalam nya ni ukai nya lah anti deh. Anti endang sigi udah maya iya ka malam. Malam meh hari ne pia ku ita. Au enda iya ngira nyandang ke kediri dia. Nyadi nadai pulai meh apai nyandang tadi deh. Nadai enggau dia. Kenu ko nyandang nya ka ngangau ka apai iya enda dapat. Nya ka ngangau ke sida serumah pa enda dapat. Nyadi nya tadi begulai enggau apai enda jauh aja sida ke bemain dia tadi endang sigi semak rumah nya ke main lalai nya. Nyadi apai ke ngepai iya pa enda meh jauh semak nya nya. Tang menyandang lemi tulang enda. Ulih mulai kediri. Nya leka kitai nyandang nya ke lemi tulang enda ulih mulai kediri ke nganti apai iya dia. Diatu kitai nyu ngenang. Sida ke derumah. Kenu ko cherita, sida ke derumah dia ke begiga ke nyadang nyau rauh-rauh laban meda nya tak enda pulai. Kini menyadang tu parai menya enti tak taban ke munsuh. Pia deh ko indai iya sendi ukai indai aja orang bukai baka nya meh. Dini endur kita main kita ke belalai. Pia deh ko. Bala sida ke derumah dia nanya, Tu meh kami tadi dini bisi jauh, sebelah tu aja. Bela begulai ditu, belalai ditu. Pia deh ko. Ba enti kita ditu kini ke nyandang deh. Nama nya nadai deh peda. Pia ga ko. Sida dia, nya enda kami nemu iya ke nadai peda. Engka udah pulai kini. Ni dini bisi pulai ah. Enti pulai enda ngiga nya. Pia deh ko sida iya ga. Puh tusah kitai tu. Iya ga bala orang ke laki, orang ke regas, orang ke rumpas, orang ke tegal agi udah nadai ditu. Penunga nyandang tu lalu enda temu kini ke tu. Pia deh ko. Sida iya dia tadi amat tusah amat laban tai baka nya. Orang maya nya orang nadai, maya nya ga nyandang tu nyau nya. Baka ni ko nya deh. Nyadi kenu ko cherita. Nadai runding bukai sida iya. Kada enda betaban ke antu rama nyandang tu. Pia deh ko sida nya tadi. Eh manah kitai tu. Tak begirau ke rendai. Pia deh ko. Angka amat betaban ke antu kamba. Pangkung ke tawak. Betebah kitai ngiga iya. Pia deh ko. Sida iya ke derumah nyu nadai runding bukai meh nya. Nya aja meh runding iya ke bisi kena kitai ngiga orang nyau nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya amat lalu begirau ke rendai bepangkung ke tawak begiga ke nyandang nya tadi. Nyadi nyandang ke digiga sida nya tadi ninga nyandang tu. Ninga tawak ke dipangkung, ninga bebendai dipangkung. Kenu ko tang menyandang enda ulih baka ke enda ulih engkebut nyandang nya. Tak duduk aja ba endur iya ke enggau apai nya tadi nya. Dia kitai nemu nya nyelai deh. Enti nya amat apai ka iya baka nya nepia ku kita. Em nyadi nyau ke puas puas kenu ko cherita. Nyau ngena garam sida iya betabul ke utai baka nya nemu nya bisi garam maya nya kelia kini laban disebut orang ditu ngena garam ngena garam ke ku aku. Enda nemu nya sigi udah bisi garam ka enda aku nemu. Tang sida nya bisi besebut ke garam. Nangka tu cherita sigi udah bisi garam. Enggai ga kitai bula. Nyadi kenu ko cherita, kepuas sida iya begiga ke nya tadi, nyandang tu lama amat nadai ga mansut kediri. Nyadi nyau bepusin sebelah nya meh sida iya, dini endur ke belalai. Begiga ke bekau meh sida tu tadi. Angka ke bisi Bekau munsuh. Nadai ke meda bekau munsuh. Nya. Kini enda nyandang tu pia deh ko. Nyadi nyau ke puas, sida ke begiga nyau rauh-rauh indai nyandang tadi nyabak. Merinsa medi tu anak anak. Maya tu apai deh nadai, maya tu ga deh nyau. Pia deh ko. Enggai enda ngumba nya. Ati bisi sida ba iya ke bisi enggau begiga berembang ke utai sebelah tu. Pia deh ko nadai nyala utai ke terembang nya dia deh. Enda bangat lepa utai nya dia. Nyadi kenu ko cherita nyau ke puas nyandang tu ke ninga sida ngangau nya tadi. Nyandang bendar enda nguji kediri. Ka angkat. Ninga nyawa semak tang ngeliling iya dia. Tang meh iya enda ulih engkebut. Nyadi enda lama udah nya, nya baru apai iya dipeda iya datai ngagai iya kia. Dah. Nyandang. Pulai dek. Chukup dek diau ditu. Ila Bisi ga maya aku betemu deh baru. Pia deh ko apai iya nya. Ih. Pia deh ko nyandang ngasuh aku pulai apai. Nama deh enda enggau aku pulai apai? Pia deh ko nyandang nanya. Deh aja meh pulai. Aku tu agi bejalai sebelah tu bisi utai digiga. Pia ku apai iya. Nyadi kenu ku cherita udah apai nya ngasuh iya pulai nya baru nyanang tu tadi berasai nadai lemi tulang lalu ninga orang ke ngangau iya palu nyaut. Kenu ko tar saut nyanang. Nadai isu nadai tuyu nadai enda nemu bejako nyadang tu udah tu lalu nemu bejako nya nyadi nyadang pepulai apu kini kede tak bemain nyau selemai lemai nyau semalam malam pia deh ko. Indai iya. Iga ke dek tenda ngira orang ke ngiga dek derumah. Nyau rauh-rauh ngiga dek. Tenda beluli ke jaku orang. Nama utai ke bangat ngasuh dek enggai pulai ari tanah. Pia dek ku indai iya. Ka nya nyubit pending indai pia sinu ga udah nyabak ngemendar nya. Kumbai mati menyanak kumbai taban ke munsuh. Tau ke lalai ke antu kamba. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, Nyandang lalu becherita enggau sida iya. Nai, nadai aku ke bukai deh. Tak begulai enggau apai aja. Pia deh ko Nyandang. Sida iya kami ke main belalai-lalai. Nyadi apai tang ngepai aku ngemai aku duduk ba pun lensat nyin. Nyadi tak duduk meh aku ba pun lensat dia. Enggau iya, kono apai, bai apai ku, bai apai ngayam semada, ngayam kemebai, macham utai ke dikayam, bayam belut, pia deh ko. Nyandang bejako enggau sida iya. Eeh. Jako tak empelai. Dini apai deh bisi ditu. Nyu enggau orang begiga apai deh. Antu nya. Pia deh ku sida iya. Enti enda antu enda deh nyau beketo deh. Eeh dini nya ka antu apai meh nya. Ba ni deh nama enda enggau pulai deh. Iya agi bisi utai digiga ku iya. Ila iya ka betemu aku baru. Pia deh ko Nyanang becherita enggau orang nya. Nyadi nyu kepuas. Nyandang ditanya sida iya amat meda apai dek amat. Bekeni ku gaya apai dek sebut iya endang baka apai nya. Pia deh ko Nyandang. Nyadi nadai orang nya madah ke pemesai tubuh pengemit tubuh nadai dipadah ke nya dek sebut iya endang baka apai nya. Pia deh ko nya. Nyadi nyau ke puas-puas nya tadi kenu ko lama udah nya orang ke begiga pan pulai bulih deh. Sida ke begiga bulih chukup meh nya. Dia meh sida mulai kediri. Kenu ko nyadi maya sida ke mulai kediri dia meh indai nyandang. Sendi lalu becherita enggau laki iya pasal anak seduai ke nyau nya. Iya ga maya kita nadai. Iya deh ko. Sendi bejako enggau laki iya bali deh. Eh. Bula indai nya. Pia deh ko nyandang enda dek ke enggau aku. Begulai tu belalai dek ngiga ngiga ba lema aku dek. Aku nganti dek dek lama nya enda datai. Pia deh ko nyandang. Nyadi apai lalu nangkap. Laban ke engka utai ke disebut nyandang ngayam belut, ngayam kemebai, ngayam semada. Debai apai nya tadi ditusi nyandang magang. Nyadi apai nyandang tu laban ke tuai agi. Tuai agi ba penemu meh nya. Baka orang bukai ke dia meh nya. Iya lalu nemu salah utai tu. Pia deh ku apai iya. Aku dini bisi ditu. Nyadi tu ukai utai bukai tu. Enti tak ngayam belut, ngayam kemebai, ngayam semada. Tu sigi antu tang tu ukai antu ke nyengala munuh. Tu antu ke ka ngelalai ke iya. Pia deh ko apai nyandang deh bali bejako enggau indai iya enggau bini iya. Nyadi kenu ko sida iya lalu nguji ka ngintu tudah nyandang enggai ke agi dikachau utai nya. Kenu ko sida iya lalu ngambi manang ba rumah sida kemali. Nyadi ba rumah kemali nya iya ke dikumbai orang manang. Manang bangkit. Au nya ke dambi sida bisa manang bangkit tu. Kenu ko. Nyadi dambi sida iya manang bangkit nya tadi ba rumah aku enda nemu nama kebuah tu dikumbai sida iya manang bangkit tang nama tu ditu amat manang bangkit ko. Nemu nya ketegal iya datai ari menua bangkit Tau ke tu manang ke udah mati idup baru enda ku nemu. Manang ke dibangun orang tang disebut ditu nama manang tu manang bangkit engka nya sigi nama iya ka. Au kita enti ka nemu utai nya tau nanya ngagai orang ke ngempu cherita ka. Nyadi aku enda nanya utai tu laban ngerumban cherita tu. Nyadi nama manang tu disebut sida iya manang bangkit. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ka ngintu tu ukai ngintu ngena piring ngena ading tu ukai ngintu iya ngena manang ngena engkerabun ngambi ka nyandang tu enda ulih kachau antu nya. Pia deh ko sida tu tadi ngena engkerabun. Nyadi Dami sida iya manang bangkit, datai dia kenu ko cherita manang bangkit lalu masu engkerabun iya nya batu meh nya kitai enda nemu batu engkerabun meh nya lalu diunsut ke ngagai tudah nyandang uhh nyadi ngelama tu pia deh ko iya enti udah diunsut ngeto keru semengat nadai antu ulih meda iya agi. Iya deh ko manah bangkit laban tu ukai ukai baru selalu dikena ubat engkerabun manah bangkit tu nya. Au nya kebuah iya berani bejaku munyi nya mutus ke nya endang sigi bisa meng iya nya. Pia deh ko manang bangkit tu tadi. Uhh nyadi andal mati sida meda. Manang bangkit tu ke udah merubat tudah nyandang. Nyadi nadai amat nadai mutai nyadi nyau 2-3 taun nyau besai agi tudah nyandang tu. Nyau sampai umur nyandang ke bebelas taun. Dia meh sida nyandang tu nadai bemain baka main sida ke agi mit suba. Kenu ko cherita main sida tu. Endang nyumpit manyuk iya kitai kelia jarang nah nyadi orang bisi ke besai agi nyau bebubu laban nyumpit tu nadai enda ibuh pandai nae deh asal deh nyumpit nya ga endur deh belajar nyumpit tau endang sigi pengawa ke patut deh pelajar ke orang tu kelia. Sida tu laban ke baru beberangkat bujang ke nya meh sida serebak tadi nyumpit enda jauh. Endang semak rumah sida nya. Nama deh penadai burung pulu puna. Baka nya meh utai ke disumpit sida iya. Macam burung ke bisi belatuk teguk utai ke disumpit. Nadai ukai tak nyumpit ruai sengayan sempidan ukai baka nya. Ni utai ke bisi tupai enti bisi dipeda tupai sumpit. Tu ke endur orang belajar. Kenu ko cherita nyandang tu siku ari nembiak ke landik nyumpit. Tang mah enda mukai-mukai maya sida ke nyumpit nyandang lalu bisi dikepai bakih iya. Padah ke bakih iya engka nya bisi utai meh nya. Mansang iya kiya bakih ke enggau nyumpit tadi meh dipeda iya budin ngepai iya. Iya perlu mansang. Ngagai Budin. Nyadi Budin nya ngepai ke datai ba Budin dia Budin lalu ngambi ditu tuah ngipa burung ditu. Enti iya bisi mansa legi deh nyumpit ke tuah pia deh ko Budin bejako enggau Nyandang tadi. Nya nama tang ngipa dia meh seduai. Mayuh utai bukai ke mansa burung bukai tang ma. Budin enda ngasuh nyumpit nya nganti burung ke dikerindu ke Budin. Pia deh ko. Nyadi enda meh sumpit anti ngasuh nyumpit enda burung mayuh nya nyadi nyandang nyau rindang meda pemayuh burung ke bansa dia neh. Taja pia enda nyumpit tadi rindang ga iya kenu ko. Nyau sampai malam seduai iya ke dia. Kenu ko. Dia meh orang ke derumah nyau begiga ke iya baru. Bala sida budin nya begiga ke nyandang tadi. Sida Adam, sida Umpul enggau orang ke tuai nyadi diatu. Bisi apai indai sida nya dia enggau begiga magang. Nya mura nanya, Dini kita ke nyumpit tadi? Nadai jauh sebela ditu aja. Pia deh ko. Meda baka nya, sida ga madahka ngipa burung ke makai buah lensat nya dia meh ditu meh kami. Pia deh ko nadai bela nadai ke bukai bela begulai ditu. Nyadi alit endar ati sida. Ya. Kenu ko cherita. Meda nya ke nadai temu dia meh sida tu tadi. Endang baka ke dulu ke nya besedia ke utai bepanggung ke tawak betunu ke garam macham betunu ke sedi sirih kenu ko kena ngiga tudah nyandang tu. Enti nitih ke iya udah diberi. Manang bangkit engkerabun suba. Nadai agi enti munyi ku manang bangkit. Tang tu amat lama meh nya nadai. Umur iya tu nya udah besai utai nya bisi datai baru ngagai nyandang. Kenu ku cherita nya nyadi nyu nadai penemu sida tu meda tudah nyandang nya ke nadai temu sida iya. Nyu beguna ke utai ke kena begiga baka ke dulu suba. Nyu begirau ke rendai bepangkung ke tawak. Enda lama udah nya, dia meh Budin lalu ngemai nyandang pulai nyadi nyandang pulai tua. Nadai agi burung mansa diatu. Nyadi dek dulu ke tua, aku kemi dulu. Pia dek ku Budin. Nyadi meda baka nya, dia menyadang lalu pulai dulu. Budin dudi da peda iya. Tang maya iya ke pulai ne tadi, ninga iya nyawa orang ke ngiga, orang ke ngangau ke iya. Tadi enda dapat nyaut. Nya diatu semadi orang nya ngasuh iya pulai, baru iya dapat nyaut orang ke ngangau. Nya penyelai iya. Nyadi nyandang pulai tu nyau kedua kali iya. Sida iya nyo nyo nyabak sinu apai enggau indai iya meda. Amat nama meh nasib deh anak. Nyu dua kali deh tu udah nyau beketu. Pia deh ko sida iya. Nyadi lalu dibai orang pulai ke rumah. Kenu ko nya nyabak meh enggau sabak-sabak apai enggau indai iya ke ngemai nyandang nya pulai ke rumah. Jam kitai madah ka aku anang nyabak. Chukup tu. Nyadi ba tusun kedua kitai nemu sapa orang ke naban ke nyandang nya. Nama kebuah iya. Enti iya da taban ke utai ke jai tentu iya agi iso tu enda nibut pelian ke manah enda iso iya. Nyadi ba tusun kedua kitai ninga au anang nanya diatu kita. Kita empu mengiga sapa orang nya. Nyadi peninga au arap kita teperindang ngena cherita nyandang tu enda panjai tang tau enda ngasuh rindu. Nyadi minta bala ke bedau subscribe au minta kita subscribe like and share ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita mayuh mayuh macam cherita ke bisi dek terima aku ditu. Nya rindu enda ngenatai ke pinya deh ukai siti jalai cherita. Nyadi meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk beruai arap kita perindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.